ХӀокху тӀаьхьарчу шерашкахь вайн республикехь билгалдоккхуш ду нохчийн меттан де. Цо гойту нохчийн маттана вайн республикин куьйгалло лекхарчу тӀегӀанехь тидам латтош хилар а, и кхиорехь, и баржорехь дӀахьош дуккха а цхьаьнакхетарш хилар а, и ларамза а дац. Оцу маттаца доьгӀна ду вай кхидӀа долу гӀиллакхаш. Аганан иллица ненан маттаца ду нохчийн гӀуллакхаш, оьздангалла, ламасташ, къоман мотт, кхетам кхиор, гӀиллакх-оьздангалла бераллера дуьйна схьа Ӏамош, марздеш ду вайнехан доьзалшкахь. Оццу бераллера дӀаболало ненан матте а, шен халкъе а, махке а болу безам. Ткъа таханлера «Психология» цӀе йолу вайн рогӀера программа а, аша тидам бина ма-хиллара, нохчийн маттахь дӀаяхьар вайн матте болчу лерамца доьзна ду. Олуш ду, бераллехь Ӏамийнарг тӀулгана тӀе яздина йоза санна ду. Цундела нохчийн матте шовкъ-безам болуш кегийрхой кхиор коьртачех цхьа Ӏалашо ю вайн юкъараллин. Цуьнан жоьпаллехь уггар хьалха дай-наной, тӀаккха школа ю. Хьоме телехьовсархой, тахана вайн хьошалгӀахь ю психолог Мусханова Есид. Тхо даккхийдира тахана хьошалгӀа ярна. Дешархошна бераш ши мотт, нохчий, оьрсий Ӏамор муха дӀахӀотто беза школехь, шолгӀачу классера дуьйна ингалс мотт Ӏамор долуш хилча? Бералле хан, иза вайн муьлххачу агӀор лисча а цхьа шатайпа башха хаза хан ю. Меттанаш Ӏамо уггаре ховха хан ю-кх и. Психологин маттахь аьлча, цунах сензитивный хан олу, уьш Ӏамо атта хиларна, кхето атта хиларна, цара дӀахьоьхуш дерг дика дӀалацарна, лахара классашкара дуьйна дӀа царна Ӏамош дерг, царна дӀахьехар ненан маттехула хилча, кхин мотт бовзар ненан маттехула хилча, и беран дика Ӏемар бу. ХӀунда ду иштта дика Ӏамар? Вайна хаьа-кх, ЮНЕСКОс тӀелаьцна сацам бина дара-кх, дӀакхайкхина ду-кх дуьнене а, и бер Ӏамор шен ненан маттахь хила деза аьлла. Психологин агӀо вай цуьнан хьаьжча, и муха хуьлу хьаьжча, Делан денна школе дӀаоьхуш долу бер, цунна и ца бовзуш, и ца кхеташ долу маттахь хьехо долийча, оцу беран хӀора денна а хуьлуш ерг стресс ю-кх. Кегийчарех стресс ю и, ем делахь, бер тӀаьхьа ца кхуьу дуьйцучунна, ша санна болчарна юкъахь дешар тӀехь ша тӀаьхьа дисча, шен дешар тӀехь кхиамаш ца хилча, цуьнан школех дог яла а тарло, дешарх дог яла а тарло, тӀаккха и хуьлуш йолу оцу кегийчу стрессаш, цхьацца лазарш гучудаха а тарло. Цундела чӀогӀа мехала ду ненан маттахь хьехар. ТӀаккха и вай республикехь и ахь боху-кх шина маттахь. Иза цхьацца йолу школашкахь дӀайолийна эксперимент ю, иза цунах билингвальный олу. Иза суна чӀогӀа нийса а, дика а хета, хӀунда аьлча, дӀааьлча оьрсийн маттах бер кхеташ дацахь, юха нохчийн маттахь и кхетича, цунна дика Ӏемар ду-кх и, цо дика дӀа а лоцур ду-кх и, цундела суна чӀогӀа мехала а, дика гӀуллакх хета-кх и гӀуллакх. Вай дуьйцур ду вайн маттах лаьцна. Мел чӀогӀа оьшуш бу вайна и мотт. Мел хазахета вайна и мотт. Маттах лаьцна стихаш ю вай яздархоша язйина. Маттах лаьцна Ӏилманчаш дукха дешнаш ду вай, вай нохчийн маттах лаьцна язйина. Хьаэдара аша маттах лаьцна дийцахьа вайна цхьа бакъ. Суна йийца лаьара Арсункаев Шайхин «Ненан мотт» бохуш стихотворени юкъара дакъа. Доьзалехь бийцар а, дастам а хеташ, хьо винчу ненан мотт дӀатесна ахь, сов къе бу дешнаш, бац атта кхеташ, бохуш, и сийсазбан ца хета эхь. ЛадогӀа соьга хьекъале корта, ладогӀа яккхий дӀа лергара потта. Ист йоцу хӀорд санна, хьуна шорта, ша хууш волчун вай нохчийн мотт. Мотт даймохк, нана а вовшийн къасто йиш йоцуш, вовшийн догӀуш ду-кх и дешнаш. Ткъа ненах лаьцна дош ца аьлча, нийса хир дац аьлла хета-кх суна. Хьаэдара аша ненах лаьцна муха ала дош дуй шу цхьанне? Айшат, ала. Суна лийца луур яра Сатуева Кометас язйина стихотворени. Цуьнан цӀе ю «Нана, хьо ницкъ болу тӀемаш». Со юссуш лаьтта тӀе, агнал йоккха а хилла, сан ненан доӀанаш, азаллехь хӀиттийна хьаьркаш, цу хьаьркийн ларах дӀаяхийта ца йоьзаш чилла, со новкъа яьккхира, эхь, бехках дузийна бӀаьргаш, беттасах таръелла, цкъа шена ца йоьхуш ял а. Нана, хьан эхнал даим сан дегӀа хьаьрча, цхьа а бахьана дац суна, нана, хьан декхарх ял, хьо йоцчохь бац хьуна, тешалахь, сан сина кхерч а. Боккха кхиам бу тахана республикан школашкахь шуьйра нохчийн мотт Ӏамо бакъо яьлла хилар. Нохчийн мотт безачунна, Ӏалашбечунна иза доккха совгӀат ду. Хьехархо дика хилча, берийн хаарш хуьлу юьхькӀам болуш. Сочиненияц и хаза сурташ ю гойтуш, урок дӀаяхьар маьӀна ца дацара? ХӀора урок аьлла, оха хӀокху интерактивный уьн тӀехь болх беш дӀахьош ю урокаш. ХӀокху хӀара тхуна класс чу хӀара интерактивный у делчхьана. ТӀаккха кху тӀехь болу болх, презентацеш хӀокху дешархоша шаьш кечбеш бахьаш бу. Дешархошна чӀогӀа хаза а хета цу тӀехь болх беш а. Кечам бай цара тхуна презентацеш йохь, тӀаккха цу тӀехь болх бан тхуна атта хилла тӀаккха. Нохчийн мотт сан уггар хьоме предмет ю-кх, суна уггар дукха езаш, дика хууш предмет ю-кх. ПхоьалгӀачу классера дуьйна са тхан Еситах яьлла ю хьехархо. Цо массо а хӀума кхетош дуьйцу тхоьга, тӀаккха чӀогӀа хаза хуьлу-кх цуьнан урокашкахь. Оха сих-сиха сочиненеш, изложенеш язйо. Ас царна пхиъанчаш доху, суна чӀогӀа хазахета сочиненеш язъеш. Суна луур дара массо а нохчийн стаг нохчийн меттан денца декъалван луур дара суна. Со жима йолуш дуьйна нохчийн мотт безаш яра, тӀаккха хьехархо вара тхан Дудаев Султан. ЧӀогӀа дика хьоьхуш, дика Ӏамадора цунна тхуна, нохчийн мотт дика Ӏамабора цо. Цундела и нохчийн мотт и сайн хьехархо бахьана чӀогӀа безабеллера суна. ТӀаккха школе еачи, и нохчийн мотт хьеха со йолаелчи, гуттар а чӀогӀа кхийтира со и нохчийн мотт хьехар, цкъа делахь, чӀогӀа пайдехь гӀуллакх ду, и вай тӀаьхьа тӀекхуьуш йолу тӀаьхье кхетош кхиор а, тӀаккха и къоман истори, гӀиллакх, гӀуллакх довзийтар а мелехь хӀума ду аьлла а хета суна и. Со болх беш йолу 28 шо ду. ТӀаккха тӀаьхь-тӀаьхьа хӀинца тӀаьхьа тӀекхуьучу тӀаьхьено мелла а дикох, чӀогӀах Ӏамабо аьлла хета суна и нохчийн мотт. ТӀаккха хӀинца хӀокху школера бераш дуккха а конкурсашкахь а дакъа а лоцу цара. Цигахь толамаш боху оха дуккха а. ТӀаккха олимпиадаш елахь а, конференцеш елахь а, толамаш боху оха. Нохчийн мотт Ӏамо беза, бийца беза аьлла хета суна. И нохчийн мотт ца хиъчи, ца Ӏамийчи вай къоман, вай къам хир дац-кх и мотт ца хилча. Мотт байча къам довш ду олуш ду-кх. ДӀаяхана хенашца дуьстича хаьа, мел боккха тидамца Ӏалашбеш бу тахана нохчийн мотт. Цуьнан тоьшалла ду дешархошна къоман яздархой бовзар а, ненан меттан дозалла хууш хилар а. Со кест-кеста йогӀу библиотеке. Суна вайн нохчийн литературан книгаш хазахета. Къаьсттина суна царна юкъара хазахеташ волу яздархо Акуев Шима ву. Суна цуьнан цхьа стихотворени йийца луур дара. Исбаьхьа сан даймохк, хьан халкъан суй бу со, хьан дуьхьа вага кийчо со валлалц хьанала вецаш. Раиса Ахмадован, Абузар Айдамирован стихотворенеш а чӀогӀа хазахета суна. Хазахетарца билгалдаккха деза, таханлерчу дийнахь дуккха а бераш ду вайн маттахь долу берийн журнал «Стела Ӏад» доьшуш, цунах самукъадолуш. И журнал хӀун къаьстина хьо библиотекехь, хаалур дара суна? Цигахь ненан меттах лаьцна долу дера. Нохчийн мотт хазахета хьуна, хетий? Хета. А хӀун произведенеш хазахета хьуна, стихиш хазахета хьуна? Нохчийн стихиш, нохчийн дийцарш, Ахмадовн, Кагермановн хазахета. Ас третий классехь йолу йоӀ Байтукаева Айшатас язйинарг хазахета. Нанах лаьцна. Нана. Маьрзачу сил дуккха дезаш, шен бер лардо нанас. Къорда ца деш бере хьежа, техкадо цо ага. ЧӀогӀа хазахета суна ненах лаьцна дерш. Ши журнал ду хьуна ахь даьхна. ДӀаэца. Оза ю ши. Кхана хьада дезаш ду хьуна журнал. Сайн мама, дӀавахана гира ду хьуна. Так, хӀинца ахьа эца номер ду хьуна. Дукха хан ю ас библиотекехь болх беш. ХӀокху школехь ас болх беш шолгӀа шо бен дац, вуьшта библиотекехь ас болх беш дукха хан ю. Таханлера дийнахь дешархоша муьлха книгаш ю дукха йоьшуш? Со йоккхий хӀокху тӀаьхьарчу заманахь юьхьанцарчу школерчу дешархоша стела а журналех, кхин йолу литературех нохчийн меттан пайда, марзо эцар. Республикан зорбанехь ду ненан маттахь газеташ, журналаш, шен мотт безачунна, Ӏамо луучунна доккха накъосталла до цара. Цул совнах йовза таро хуьлу керлачу яздархойн, Ӏилманчийн цӀераш. Евза вай къоман истори, ткъа иза мехала хӀума ду къоначу къора кхетош кхиорехь бечу балхахь. Ислам, хьалхарчу заманчохь магош дацара нохчийн мотт вистхила, къамел дан я мотт Ӏамабан. Тахана массо а хӀуманна тӀехь маршо ю матца, гергарло дезаш волчун цунах пайда эца. Хьуна хӀун аьлла хета, муьлхачу хьолехь бу вай мотт тахана? Ахьа нийса боху, вайна хууш ма-хиллара, хьалха нохчийн мотт беца хало дара вай, хӀинца вай нохчийн мотт кхиоран гӀуллакхехь дуккха дина хӀума ду, дуккха къахьегна наха, вай Ӏедало къахьегна, вай Ӏилманчаш къахьегна, журналисташ, яздархоша къахьегна. ХӀинца вайна хууш ма-хиллара, вай Конституцехь билгалдаьккхина ду вай ши мотт пачхьалкхан мотт хилар. Оьрсийн мотт а бу, нохчийн мотт а бу. Цхьаъ, шолгӀа, хӀора шарахь, вайна хууш ма-хиллара, апрель баттахь нохчийн меттан де ду вай даздеш, нохчийн меттан де. ТӀаккха цуьнца доьзна цхьаьнакхетарш, передачаш, публикацеш дуккха къахьоьгу наха, хӀинца тхан министерствехь вай республикан куьйгалхочо аьлларг кхочушдеш, тхан министро кхоьллина, Жамалдаев Шайис кхоьллина комисси ю, нохчийн меттан комисси. ТӀаккха цу юккъехь дакъа лоцуш уггар вай гӀарабевлла бойуш нохчийн меттан говзанчаш бу, Ӏилманчаш бу, яздархой бу, журналисташ бу. ХӀинца масала хӀокху дийнашкахь дуккха а яц вай газеташ тӀехь зорбане даьккхар, хӀора нохчийн республикехь йолу юрт юй, цуьнан нохчийн маттахь цӀе муха яккха нис аьлла. Иштта хӀинца вывескаш ерг, кхин ерг ду хьуна, цу тӀехь а болх беш ю и комисси ду хьуна. Шен мотт безачо кхиор ю шен амал. Стеган хӀоттамехь цо дӀалоцу йоккха меттиг. Къоман культура езар, иза шен мотт, даймохк, гӀиллакх, оьздангалла, ламасташ дезар билгало ю. «Даймохк» газетан белхалоша къаьсттина тидам латтабо нохчийн мотт цӀена бийцарехь, гӀалаташ нисдарехь, хӀора зорбане йолу говзар вовшашца дагабовларца толлу цара. Ажа, Зайнап, хьо хьожур яцара? ХӀокху сурташ чекхйоккхуш иштта яздина ю актриса кхоллараллин некъан юьхьехь ю, вай теш ду цуьнан коьрта ролаш хӀинца а хьалха хирг хиларх. Амма билггал бакъдерг цхьаъ ду, къоначу йоӀан дахарехь ша лоьхург Карина. Аьлла, иштта яздина ю иза предложение. ХӀара дика аьлла ду, делахь а хӀинца хӀара нохчийн маттан хьакъехь къона актёршна и ледара хаарна дукхахьолахь хьовзам хуьлу, и дика хиъча мел а и актёран накъосталла хуьлу, масала, нохчийн яздархой произведени сцени тӀехь хӀоттош елахь, и нохчийн мотт хиъча дика ма дайца актёран. Суна хӀара хаттар, хӀара алар дика хетар, делахь цо и дӀа хӀунда даьккхина, и хӀоттаран ду. «Даймохк» газет арадолуш долу дукха хан ю. Цигахь болх бийраш бу оцу газета шайн жималла дӀаелла хене бевлла нах. Оцу суьрто гойту царна шайн ненан мотт нана даймохк санна безаш хилар. Нохчийн маттана лерина де царна къаьстина ду терахьашна юкъахь. ХӀунда аьлча дукха хенашкахь дӀаяхана церан дахарехь ма-луъу бийца, цуьнан исбаьхьалла, мехалла гайта аьтту я бакъо а йоцуш. ТӀаьхьарчу шерашкахь хӀинццалц хиллачул совнаха вай газете язлуш берш а, нохчийн маттахь газет оьшуш берш, нохчийн маттахь книга йоьшуш берш а, 100, 200 ца кхечу шарахь эзарнаш тӀекхеташ иштта хьабохуш бу уьш. ХӀинццалц оха нохчийн маттахь книга араяьккхинчу хенахь, и езаш верг, йоьшуш верг 100, 200 бен ца хуьлуш хилла, тӀаьххьарчу 6-7 шарахь 1000 книга йича ши-кхо бутт балале уьш карош а ца хуьлу. А тахана газете язлуш верг 2000-л сов валар, иза доккха хӀума а ду. 90-гӀа шераш дара и. Со оцу дуьххьара кхузахь балха веана хан яра, Даймохке веана хан. Со оцу типографи чохь волуш, цу чохь дукхахберш оьрсий, баккхий зударий бара чохь болх беш берш. Нохчийн мотт а, нохчийн газет а шен цӀахь долуш, шен цӀера даьлла а доцуш, шен цӀахь ду аьлла хета суна. Ткъа тахана республикан бахархошна совгӀатна уьш болх беш бу оцу дийнахь арахоьцуш долчу газета тӀехь. Вай даим санна, Салавди, кху коьрта тӀехь, логотип тӀехула, хӀора шарахь санна, и тӀе юкъадаьккхича, и корта биллар бу-кх иза. Коьрте дешнаш язйина, 25 апрель, нохчийн меттан де аьлла. Мехкан куьйгалхочо Кадыров Рамзана кхайкхам юкъара, цуьнан декъалдар юкъара, цхьа абзац делахь, иза хӀокху юкъе, цхьа фреска а еш, хӀокху юкъе хӀоттор ю, дика дуй, Салавди? Цул совнаха оцу номерехь нохчийн маттахь болх беш йолу телевидени, редакцеш, тӀаккха вай Ӏилман академехь, университетехь йолу факультеташ, цара беш болу болх, хьехархой. Къаьсттина хӀокху номерехь вай билгалдаьккхина хила деза нохчийн матто къоман культура, гӀиллакх, оьздангалла, Ӏадаташ лардарехь, Ӏалашдарехь, кхиорехь лелош долу маьӀна. И билгалдаьккхина хила дезаш ду шуна. Нохчийн меттан грамматика дешархоша хала схьалоцу, хӀинца мел долу хӀума технически гӀирсашка дирзина, цундела яздечу хӀуманна гӀалат гойтуш ян еза программа, тӀаккха кхин бен кхуьур дац вай церан кхиарш бовза. Стелахь ду-кх вай берийн журнал нохчийн маттахь, «Орга» ду-кх вай нохчийн маттахь журнал, «Даймохк» газет ду-кх, церан шайн сайташ ю, миччахь дуьнен чохь Ӏаш волу нохчашна, шен нохчийн мотт Ӏамабан луучунна и аьтту болхийца-м тахана. Нохчийн мотт сий дан дезаш берш вай ваьш ду, вай къам ду, кегийнаш бу, баккхийнаш бу. ХӀинца цхьаъ масала говзанча хила еза нохчийн меттан, цу кегийчарна и шен говзалла дӀаяла еза, кхио беза, специалисташ бу нохчийн маттан специалисташ, говзанчаш, иштта кхио беза тӀаккха, хаамийн гӀирсаша, яздархойн болх, журналистийн союз, яздархойн союз, царна тӀехь шорта декхарш ду аьлла хета суна нохчийн мотт сий дарна, кхиорна, цу гӀуллакхна тӀехь. ТӀаккха суна уггар чӀогӀа лууш дерг, масийтта шарахь и дуьйцуш ву со, тӀаккха цу тӀехь болх беш буй хаьа суна, и вордовский верси ю, и мотт хилча, хӀинца, масала, интернет чохь кехат яздо-кх ахь нохчийн маттахь. Яздича, СМС яздо-кх ахь, кхин яздо, нохчийн маттахь яздо, ахь нийса ца яздича дуй, цо билгал а доккхуш, хаа а хоуьйтуш, муха нийса яздан деза аьлла. И вордовский верси хилча, цунна чӀогӀа накъосталла хир дара. Аса юха боху, дукхахболу кегий нах хӀинца интернет чохь ма буй, цу тӀехь и болх жигара баккха беза аьлла хета суна. Вай массо а махкахой суна декъабалор бара нохчийн меттан денца, тӀаккха Дала тӀаьхье беркате йойла. Дала и мотт вайн бийца аьтту лойла, и Ӏамабан, кхиор вайн массеран декхар ду, хӀунда аьлча вайн ненан мотт бу-кх и. Нохчийн матте марзо кхиорехь студенташца болх беш бу психологаш. Лакхарчу а, юккъерчу а дешаран учрежденешкахь дӀахьош жигара болх бу шен ненан матте болу безам, марзо чӀагӀъярехь. Ткъа тахана цаьрца болх бан безарш бу психологаш. Стеган синкхетам, лаам, синмехаллаш чӀагӀъярехь цара до оьшучу барамехь гӀо. Аша хин болу психологаш кечбан хаьа суна. Цара шайн балхахь консультаци яр, тренингаш хӀиттаяр нохчийн маттахь дӀадаьхьча, кхиаме хир дарий? Вайн Нохчийн пачхьалкхан хьехархойн институт лакхара дешаран учреждени ю. Цигахь законо билгалбаьккхина оха дӀахьоьхуш берг оьрсийн мотт бу, оьрсийн мотт лелабо. Цундела ахь делла хаттарна жоп луш аьлча, бакъду, психологический тренингаш кест-кеста йо оха студенташца, царна шайн хин болу болх бовзийта. Делахь вай гӀиллакх, вай нохчийн гӀиллакхца, вай нохчийн менталитетца цу гура юкъера ара ца довла гӀерта тхо. ТӀаккха цу тӀедоьгӀна йо оха тхаьш еш йолу тренинг вай гӀиллакхаш лардар хьокъехь. И хӀунда ду аьлча, вай гӀиллакхехь дац-кх шена хетта халахетар, я хазахетар, я и цатам хилахь, иза цхьа нахала даккхар, вай гуттар Ӏамочу хенахь цхьа иштта доьналлица чекхвала веза, дика лаа, вон лаа, доьналла хила деза бохуш, иштта кхиадо вай. Цундела психологи Ӏилмано хӀун боху, тахана вай нохчийн юкъараллехь оцу психологи Ӏилмана хила ма-беззара мах хадийна бу аьлла ца хета суна, дукхах болу нах баш кхета а ца кхета цунах, цхьа атта хӀума долуш санна хета царна. Делахь кхуьуш долу адамана шена цхьа бохам хилча, шена цхьа халахетар хилча, я тӀех сов хазахетар хилча, и дӀадийца, дог даста адам оьшу уллехь. ТӀаккха и оха кхиош болу студенташ, Ӏамош болу, царех психологаш хилча, цара консультаци нохчийн маттахь елча-м вуно дика хир ду, хӀинццалц йина-м яц и консультаци нохчийн маттахь. Психологи Ӏилман терминаш, уьш Ӏамийна, уьш нохчийн матте яьхна, и болх бина бац, хӀинца ахь делла долу хаттаро мелла а цхьа дог-ойла аййо, тӀаккха терго йийр йолуш ю, и терго ян, иштта и нохчийн маттахь тренинг гайта а студенташна, юха и консультативный оцу балха тӀехь а нохчийн маттахь и консультаци ян хьовсар-м ду тхо. Баркалла хьуна иштта кхачам болуш жоьпаш тхуна даларна. Студехь яра психолог Мусханова Исида. Шен ненан мотт халкъо сий ойпуш Ӏалашбахь, цу халкъан паргӀато цхьаммо хьоьшур яц.